roto i te taime. E ʻatoru tātou, taʻi miniti. Nō te māmā tō mātou, tō tātou. E reo. Nāna atoʻa e ʻāmani tā mātou mau ʻau. Nā e māmā ʻo Nancy. ʻAtoru tātou taʻi miniti. ʻUa reo. Māuruuru maitaʻi. Tāʻiri mai te tepe nā tātou. Hey! ʻAmoe tātou puta! Māuruuru. E tā tātou taime pura taho. Peretiteni, manureva i te reo matatini, haere mai nei tāʻu. Māuruuru maitaʻi. ʻA mai tō muri. Peretiteni o Arefora. Māuruuru. Mai tō muri. Ā, tae tātou nei parau tōmite. Tōmite mātāmua. ʻO Rodrigue. mai na terā tāʻamata rau. Haere tātou i mua. Ai, ai, ai. La suivante. Vahine tua. Terea. Allez. Tout en douceur. Allez, Vahine tua. Bouge. Ah là là. Terea. Allez, Vahine tua. Allez, encore. Māuruuru maitaʻi. ʻŌreva. Haere mai tō muri. Hélène. Māuruuru. Haere tātou i mua, tāpiri mai i mua. Allez, ʻōreva. Terā, terā, ʻua matara, ʻua ʻōviri. Ara, ara, puta samba. Allez. Māuruuru maitaʻi. ʻOi, ʻua matara te pere o tāvana. Ara maitaʻi. Tae mai terā mau pē, salau maitaʻi, terā pere māuruuru. E. Māuruuru maitaʻi. nō teie matahiti 2023. Te taeraʻa mai te ʻāʻī i ʻEteroa nei. ʻUa mau te ʻātereraʻa a te ʻĀti ʻOropaʻa, te parau atoʻa ia nūnaʻa Māori, i niʻa i tō rātou ʻenua ʻo ʻEteroa. ʻUa tae atu te vaʻa taʻata i ʻEteroa. ʻUa parauhia teie vaʻa taʻata nō Vaiʻi, nō Raʻiāteatea, nō Raʻiāteatea mā. ʻO Taʻiāre ʻo tō teie mau taʻata. ʻUa ʻaro atu ra rātou i tātaʻi te ʻenua. Te piti o te vaʻa nō te ʻĀti ʻĀriri, tei tere mai i ʻEteroa nei. I tua taua nā piti vaʻa i ʻārerehia. Tāpae mai nei te ʻĀti ʻĀriri i ʻEteroa, e ʻua ʻāriʻi te ʻĀti ʻOropaʻa ia rātou. Noa atu ra te ʻĀti ʻĀriri i Peva. E raʻi atu ra teie nūnaʻa. Nō te raʻi o te nūnaʻa ʻĀti ʻĀriri i ʻEteroa, ʻua ʻāmau nā ʻōpū e piti nei, te ʻĀti ʻOropaʻa e te ʻĀti ʻĀriri, i te tahi atu mau ʻoire ʻāpī. Te tumu, tē ʻāmata nā ʻōpū e piti i te ʻāmaʻamaʻa. ʻA taʻa atu ra te ʻOropaʻa e pae vāhi, nō rā, nō tōna mau taʻata. I Unaʻa, i Vitaria, i Averama, i Nāuʻi, e i Nāʻiroa. E tō te ʻĀti ʻĀriri maʻa, e maʻa ia vāhi nō rā taʻata. Paparaʻi, i Auti, i Peva, e i Moeraʻi. Māʻiti atu ra rātou i tō rātou mau ʻātere. Noa atu, e ʻua taʻata tō rātou mau vāhi nō rā, tē tupu noa nei ia te ʻārepurepu i te ʻinoʻino i roto i nā ʻōpū e piti nei. Māʻiti ihora te ʻĀti ʻĀriri tōna ariʻi e tāna mau ʻaito. Nō te mea, tē hinaʻaro nei ʻoia e ʻōpiʻi i te ʻātereraʻa o ʻEteroa. Teie ʻārepurepuraʻa e tupu nei i nā ʻōpū e piti, tē hinaʻaro nei te ʻĀti ʻĀriri ʻia tupu peʻapeʻa. Parau atu ra te ʻĀti ʻOropaʻa ia rātou, nō te aha ʻoutou i rave ai i te ʻātereraʻa o ʻEteroa? E ʻere nā ʻoe teie ʻenua i ʻite nā mātou, te ʻō nā te ʻĀti ʻOropaʻa, teie ʻenua i ʻite nā mua. ʻO mātou ia te fatu, nō teie nei ʻoe, ʻāʻiri ʻaore roa i ʻāriʻi ia ʻoe, teie ʻoe teie taime. Tē ʻāroʻo mai ra te ʻĀti ʻĀriri i teie mau parau, ʻaore tōna manaʻo i mua. ʻUa atu ra nā ʻōpū e piti nei, mai te ʻāineine ia rāua. Mai te mea rā, tē ʻite nei rāua i te ʻōpeʻa o te ʻohipa e tupu mai. Tae aʻera i te taime, tupu te ʻohipa tā rāua i teie ʻenua ra. ʻUa tū mai te tahi, e tē tū atoʻa mai ra te tahi. Tupu te ʻaroraʻa tamaʻi i roto i nā ʻōpū e piti. Mea ʻūʻana nā pae e piti. Tara noa ra te taʻata i raro i te repo. ʻUa ʻitehia mea ʻaravihi te ʻĀti ʻĀriri i te ʻĀti ʻOropaʻa nō te ʻaito, ʻātere i te nuʻu i maitaʻihia e te ʻĀti ʻĀriri. E toru mahana i muri mai, vī roa aʻera te ʻĀti ʻOropaʻa. Riro mai nei te ʻātereraʻa o ʻEteroa i te ʻĀti ʻĀriri. ʻUa riro te mana i te ʻĀti ʻĀriri e tāna ʻātereraʻa ʻāpī i niʻa i te ʻenua o ʻEteroa. Thank you. tātou i muri. Tō te rua. Marua te rua. ʻĀmene. ʻĀmene. E Tari! Ō tō mā! Māuruuru maitaʻi ʻoe e Tari rā mai mātou, ʻoe te roto e noa. Tae noa atu te momo te tino. Nā e ʻari mai terā ia mātou. Māuruuru maitaʻi. Ia taime, ʻa tātou atu i te vai nō rā nō ʻoutou, i te peva. Tanu tō tātou mā, ʻāmani tō tuari. Ora ʻoutou e ora. Ia ʻite mai rā ʻoutou. ʻO vau te ʻāteretia inu. ʻO vau. Haere e te ʻari. Hei. Māuruuru maitaʻi, e tō tuahine o te mātea. I te ʻāmui i te rau o tō tātou fenua.